Umphathiswa wezimbiwa namandla Umnumzana Gwede Mantashe uthi ilizwekazi leAfrica lisenomtsalane kubatyali zimali. Umphathiswa uthi umzantsi Afrika uzakuxhamla xa liphinda liqhuba kakuhle elicandelo. Umnumzana Mantashe ebenodliwano-ndlebe nejelo leSABC ngethuba kuqukunjelwa usuku lwesine lwengqungquthela yezemigodi nebibanjelwe eKapa. Ucinywa kombane nengxaki zakwa-Eskom, ukhuseleko emigodini, inguqu yemozulu nodendwa kwabasebenzi kumashishini emigodi ibizezinye zezinto ebezingundaba mlonyeni kule mining indaba kule veki. Kodwa lo kaMantashe nezinye izikhulu zezimbiwa ezilapha bayayikhaba into yokuba imithombo yamandla exhomekeke kwindalo ifumaneka ngamaxabiso aphansi. We are paying 4.25 cents a unit to window one solar. That is not cheap. Is that wind is expensive to do the initial capital cost, and then it's got a very low running cost once you've got it installed. We don't need only renewables. We need coal, we need renewables, we need nuclear energy in a balanced way, and also gas. Umantashe uphinde wakhwelezehlela kwinkampani zezimbiwa eziceba udenda abasebenzi. Uba ngaba iprice ye platinum group metals for example iyenyuka wena uyadenda, funeka siyazi into yokuba usentlondini, uphethwe intlonti into ngamandla. Le mining indaba iqukunjelwe namhlanje. Ndingumanelisi Thubase weendaba ze-SABC eKapa.